Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Агеев ӗҫӗсен куравӗ ӗҫлет. Пейзаж, портрет, графика ӑсти, патшалӑх премийӗн лауреачӗ чӑваш халӑх ӳнерҫи нумай пулмасть сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑстипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулса калаҫрӗ. Аслӑ Елчӗкре ҫуралса ӳснӗскер чылай хура-шурне курнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пурнӑҫ йывӑрлӑхне парӑнман, хурланса ларман, аса илет ачалӑхне Владимир Агеев. Пӗчӗкренех ӳкерме кӑмӑлланӑскер пурнӑҫне ӳнерпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче Владимир Агеев чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне тата иксӗлми пултарулӑхне сӑнлама тӑрӑшнӑ. Акӑ 1223 ҫулта тутар-монголсем Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗрне тапӑнса килнӗ вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Агеев картинисенче халӑхӑн авалхи кун-ҫулӗнчен пуҫласа паянхи таранах ӳкерӗннӗ. Эп ҫак вырӑнсене кайса ҫӳрерӗм. Унта пурӑнтӑмӑр гостиницӑра, хӑна ҫуртӗнче. Икӗ эрне яхӑн. Этюдсем ӳкертӗмӗр, фотографи ӳкертӗм. Унта питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫу пулса иртнӗ. Ҫавӑн пек ҫапӑҫу пулнӑ ухӑсемпелен, сӑнӑсемпе, хӗҫсемпе ҫапӑҫнӑ. Вӗсем артефактсем пурте унта музейсенче пур. Вӗсене пӑхса эпир курнӑ, ӳкернӗ. Мӗнле тумланнӑ, тумсене пӗлмелле ача. Куравра культурӑпа политикӑри паллӑ ҫынсен, чӑваш литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсем чылай. Александр Пушкин Чӑваш Ене килни, Емельян Пугачев Атӑл урлӑ каҫсан, Константин Иванов анатри чӑвашсен вӑйӑ картинче, Ҫӗршӗн, влаҫшӑн картинӑсем чӑваш ӳнерӗн ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатнӑ. Вӗсене чӑннипех те ӑсталӑх шедеврӗ тесе пахалаҫҫӗ. Мана Владимир Иванович ӳкернӗ мӗн пур картина килӗшет. Ун графика та, живопись та. Унпа тан ӳнерҫӗ Чӑваш Енре ҫук ман шухӑшпа, ман туйӑмпа. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн ӑш туйӑмӗ урлӑ кӑларать мӗн пур хӑйӗн картинисене. Владимир Иванович хӑйӗн картинисенче вӑл чӑваш халӑх культурине, ӑш-туйӑмне, философине веҫ пӗрле пуҫтарса ҫавӑн пек анализировать туса, синтезировать туса вара хӑйӗн картинисем ҫинче ӳкерсе кӑтартать. Сӑрӑпа киҫчӗк усӑ курса Владимир Агеев ҫынсене асамлӑ тӗнчене ӑсатать. Кунта ҫилҫунатсем ярӑнса вӗҫеҫҫӗ, улӑп тусем ҫынсене йыхравлаҫҫӗ. Вӑрманта арҫури аташтарма хӑтланать. Ҫакна хӑйне евӗр Агеев стилӗ тесе те калама пулать. Эпӗ хамӑн ҫак тӗнчене килнӗшӗн савӑнап, юратап. Пурнӑҫа юратап. Ҫак пурнӑҫа юратнипе ҫак пурнӑҫри ҫутҫанталӑка, чӗрчунсен ҫынсене юратнипе вара ман вӗсене савса юрлас килет. А юрлама ман ӑста ҫук, ман мӗне калама юрлас сас та ҫук. Вара ман картина ӳкерме лекет, вара эп картина ӳкерме пуҫларӑм. Тӗнче тӗрлӗ кӗтесӗнче упранакан 500 ытла картина 25 пине яхӑн графика ӗҫӗсен авторӗн Владимир Агеев ячӗ ӳнер ӑсталӑхӗн чи ҫӳллӗ шайне палӑртать. Манӑн чун вара яланах картинӑсенче юлать, тет Владимир Агеев. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.